Azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid aɣ-d-ittabaɛen, parce que aql-i ad ssiɣ amek ara regleɣ akk timacinin. Tellement ça change, ça change, ça change, dɣa dayen. Donc, aql-aɣ d ixeddamen, aql-aɣ nɛuss yiwen l'usine, nɛuss yiwen l'usine, aql-aɣ-d arma d ṣṣbeḥ, aql-i nekk d uqjun-iw, Chopal-inu, atan dagi. D netta i yegganen wala nekk. Sɛiɣ aqjun. Ccɣel win akken yeṭṭes akk d tmeṭṭut-is akkagi, mbeɛd tesla lberwi. As-teqqar: "Ya argaz, kker, kker, uqal d imakaren." Nni-as: "Kker kemmini, d timakarin." Ha, d taqjun-agi. Ulac. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Akka ad hedṛeɣ akka ciṭiṭuḥ, ciṭiṭuḥ, ciṭiṭuḥ kan akka. Ɣef kra n leḥwayeǧ kan akkenni sserɣent ul-iw, voilà, sserɣent ul-iw. Neɣ ḥerqent-d ul-iw. Beaucoup plus dinna ḥerqent-d ul-iw. Alors, yella yiwen n jeu akkenni, snulfan-t-id, nekkini bɣiɣ ad t-id-xedmeɣ akkenni. Nnan bonne réponse. Tessnem-tt akk, bonne réponse, bonne réponse, bonne réponse. Alors, yella yiwen uqbayli akka, ṭṭfeɣ-t-id nekkini. Nniɣ-as: "D acu keččini, la kečč algérien?" Bonne réponse. Nniɣ-as: "D acu keččini, ma d aqbayli neɣ d aɛrab?" Yenna-k: "Nekk d aɛrab." Bonne réponse. Acu as-iniɣ ih? Nniɣ-as: "D acu keččini? Anwa ara tetbeɛeḍ, ma d Leqbayel neɣ d les Palestiniens?" Yenna-k: "D les Palestiniens." Nniɣ-as: "Bonne réponse." Nniɣ-as: "D acu ara tiniḍ keččini en tant que Kabyle ɣef Ṣṣeḥra Lɣerbiya?" Yenna-k: "Vive Ṣṣeḥra Lɣerbiya." Nniɣ-as: "Bonne réponse." Nniɣ-as: "Keččini aql-ak-id sserɣen-k irkelli." Yenna-k: "Non, d lekdeb, d Ferḥat i yi-sserɣen." Nniɣ-as: "Bonne réponse." Nniɣ-as: "Keččini aql-ak-id di lmizirya, aql-ak di la merde, tacekkart uyefki ur tt-tebɣiḍ ara." Yenna-k: "La faute Lmerruk, akked les Juifs, akked Ferḥat." Nniɣ-as: "Bonne réponse." Yufa-tt-id. Bɛafen, ufan-d akk les bonnes réponses. Nniɣ-as: "Acuɣer i tuɣaleḍ d AKDS?" Yenna-k: "Parce que l'Algérie, le pays, Tebboune iḥemmel-iyi." Nniɣ-as: "Bonne réponse." Nniɣ-as: "Acuɣer i tesqizzibem i Cengriḥa d Tebboune, yerna tettwalim acu wen-xeddmen lɛesker, tceyyiɛen-ten-id s ixxamen-nwen iǧadarmiyen, ttalin yessetma-twen, xedmen axeṣṣar deg-wen, wwin-awen-d la drogue, wwin-" Yenna-k: "Nekkini akka i ḥemmleɣ." Bonne réponse. Acu as-iniɣ nekkini? Acu as-iniɣ nekkini? Bonne réponse. Yefka-d la réponse, telha. Telha. Ben, bonne réponse. Kemmel akkenni. Ah, neɣ Rebbi ma lḥant-agi. Donc, azul fell-awen, dɣa ttnuddumeɣ. Yerna mazal lḥal, mazal lḥal mi ttnuddumeɣ. Ɛyiɣ deg-wen a Leqbayel, ẓer. Bla Rebbi ara ɛyiɣ deg-wen. Ɛerḍeɣ, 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 ṣubbeɣ, uliɣ, ṣubbeɣ, uliɣ, ṣubbeɣ, uliɣ, ṣubbeɣ, uliɣ. Bla Rebbi ar tikkelt-agi ad aliɣ, ma uɣaleɣ ad ṣubbeɣ. C'est bon. Allah, ma uɣaleɣ ad ṣubbeɣ. Yečča-k Fox, neɣ yečča-k Midor, neɣ yečča-k uqjun, neɣ yečča-k ddin n Rebbi. C'est bon. Dayen. Allah, ma tuqeɛ-id Rebbi-inek. Dayen. Ad aliɣ ad ruḥeɣ ɣef iman-iw, ula d nekkini sɛiɣ ccɣel. Ula d nekkini sɛiɣ tawacult, ula d nekkini sɛiɣ acu ara xedmeɣ. Dagi tura ttḍeyyiɛeɣ lweqt-iw. Bezzaf, bezzaf. Wellah ar d-mmugreɣ yiwen uqcic lǧemɛa n Sariǧ di Ḥedduci. Sina vraiment chapeau, nehder akken ciṭuḥ nekk yid-s zgelli. Nehder-d akka, nehder akka ciṭuḥ pour des symboles-nni akk de respect pour l'humanité akken qqaren. Bon, le salut, ur nehder ara fell-as, mais nehder ɣef Si, nehder ɣef Dadda, nehder ɣef Sliman Ɛazem, acu n ssebba iɣim, acu n ssebba iniɣem, mi yezdeɣ deg-s twekka. Nekkini ḥeqq Rebbi aytmaten ma ẓriɣ. Ziɣ ay imrabḍen, Sliman Ɛazem iɣenna fell-awen. Nekk ur ẓriɣ ara. D'après lui, yenna-ak meḥsub, acu n ssebba iniɣem, mi tezdeɣ deg-s twekka. Sufella yecbeḥ yerqem, daxel mi tegniḍ yerka. Nekkini, enfin, nekkini, netta i d-yennan, nekkini ur ẓriɣ ara. Meyzeɣ, meyzeɣ, ahat yesɛa lḥeqq, d aqbayli, yeɣra, yefhem, tout ça. Ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara, yeɛni, kenwi i yeẓran taɣect-agi n Sliman Ɛazem, yeɛni, c'est bien lukan ad tt-id-terrem akka, a Leqbayel, taɣect-agi n Sliman Ɛazem, lukan ad tt-id-terrem akka meḥsub ar ubraḥ neɣ ar, amek i s-neqqar akkenni, ar tqaɛet neɣ ar lḥara neɣ ar, ẓer akkenni, ar ubaɛḍ tjemmuyaɛ akkagi, ad tt-id-tfesrem, ad ɣ-d-tinim d acu i yebɣa ad d-yini, d acu n ssebba iniɣem, mi tezdeɣ deg-s twekka, sufella yecbeḥ yerqem, daxel mi tegniḍ yerka. J'aimerais bien, yeɛni, j'aimerais bien ad neẓren bac akkenni lɛibad ad issinen taɣect-agi n Sliman Ɛazem, c'est quelque chose de très, très important parce que Sliman Ɛazem d yiwen ufennan iǧhed mliḥ, mliḥ. Ssnen-t akk n wigni yeɣran, tout ça. Mais alufan, taɣect-agi, finalement, ziɣ tesɛa aṭas, aṭas leḥwayeǧ. Nezmer ahat imeslayen-agi ad ten-ɣren warrac di lakul, bac ad nẓer d acu i d ssebba, la destruction de notre kabilité, de notre Kabylie, de notre région, akken i s-semman wiyaḍ, lmenṭiqa, mbeɛd uɣalen d lbilad, uɣalen blad Qbayel, uɣalen lmenṭiqat, uɣalen ɛewqel amek ara ɣ-semmin. Ur ẓrin ara deg uman ad d-afen. Bɣiɣ ad ẓreɣ kan yiwet lḥaǧa diɣen takit, init-iyi-d ma d ṣṣeḥ neɣ ala. Init-iyi-d ma d ṣṣeḥ. Ad ṭṭfeɣ un exemple kan akka d amecṭuḥ. L'Égypte. L'Égypte tella ccɣel d amercedes. D amercedes. Nettwali-tt zik d amercedes, parce que l'Égypte, c'est parmi les premières civilisations du monde. Ah, asmi d-ukin les Égyptiens, les pharaons akked terbaɛt-is, asmi d-ukin wigi, les Américains ur ukin ara, les Russes ur ukin ara. Mais yella yiwet lḥaǧa teẓra. L'islam, ufan-d l'Égypte d amercedes. Kksen-as akapu. Kksen-as la boîte à vitesse. Kksen-as amutur. Kksen-as tiwwura. Kksen-as kullec, ǧǧan-tt akken. Teqqim di l'Égypte, bla mutur, donc ur tettavansi ara. Bla la boîte à vitesse, ṣafi ur tezmir ara ad telḥu. Ur tezmir ara ad tdegger ar zdat. Bla tiwwura, ṣafi yenɣa-tt usemmiḍ. Yenɣa-tt uzɣal, yenɣa-tt yiṭij. Wacu ǧǧan? Init-iyi-d, yeɛni, lislam-agi dɣa d ṣṣeḥ ma yelha? Ah, deuxièmement, deuxièmement. Cfiɣ-d nekkini, l'Algérie, uqbel ad terkeḍ lmuslimin, lmu'minin, lxubata, arraw n leḥram. L'Algérie, zemreɣ ad d-iniɣ tella la BMW. Aḥeqq Rebbi, aytmaten, la BMW. D tazedgant, d tamelḥant, d'ailleurs qqaren-as Alger la blanche. Hey! La BM blanche, d'ailleurs, Meɛtub, t-yerḥem Rebbi, la première BM-ines, elle est blanche. La BM blanche. Akken i d-kecmen wigi. L'Égypte, kksen-as kan amutur, kksen-as apare-choc arrière, en bas, les airbags, ddin n Rebbi, les clignotants, tisura, ẓriɣ, hudden-tt akk. Hudden-tt akk, ẓriɣ ass-agi. Xina ɛawen-id zik-nni, ad tt-id-mteɣ la BM blanche. Alger la blanche. Ass-agi, tuɣal la BM-nni, lukan ad tt-twalim, ay atmaten, Ni les disques, ni rwadi, ni les plaquettes, ni amutur, ni tableau de bord, ni les airbags, ni les banquettes, ni ulac akk acu yellan daxel. Ulac. Teqqim-d la carcasse, la carcasse. D ay d-yeqqimen deg-s. Mačči ala l'Algérie, syan même Lmerruk. Lmerruk, wellah ar syan Lmerruk, syan s yinselmen. Lmerruk tella d la Ferrari. Waḥeqq Rebbi aytmaten, la Ferrari. Kmaṣint. Wa yeqleɛ tawwurt. Kmaṣint, qelɛen-as tiwwura. Mi d acu Lmerruk ḥrec. Amutur-nni ur t-tucin ara. La boîte à vitesse ur t-tucin ara. Kksen-as tiwwura, kksen-as la malle, kksen-as, meɛna tidak sehlen ad txedmem. Attan Lmerruk-nni, ça va. Ah, c'est bon. Ma d Tunes, Tunes d la R4. La R4. Uɣalen armi s-kksen kullec, zzuɣuren s ucamu. Seksu s-d-iqqimen akk. Daɣen d Fransa. Ar din i d-tteddun. Fransa nekkini cfiɣ-d zik d l'avion. La Boeing 707. Fransa. Tura amek i s-xedmen? Ččan-as yiwen l'aile. Ččan-as yiwen l'aile. Ččan-as rrwadi-nni akken i wadda bac ad d-ters, neɣ bac ad tafeg. Ččan-tent. Tura Fransa attan testagni. Tegguma ad tafeg, tegguma ad telḥu, teqqim kan din. D inselmen. Anda wwḍen? Ya Laṭif! Legniz kif kif. Kif kif. Legniz walaɣ-tt d Titanic. Ɣerqen-tt. Bqan ɣer fell-as. Ruḥen ar Marikan. Berlin, ah. Berlin-nni n ṣṣeḥ. D ccer-nni n ṣṣeḥ. Ɛerḍen ad s-kksen akanon, ur zmiren ara. Ɛerḍen ad s-kksen tiwwura, ur zmiren ara. Gguman ad awḍen, teqqim toujours d Marikan. Xam iqewqawen. Lfahem ifhem, aɣyul ad iwhem. Ma d win akken d-yettaǧǧan iẓẓan, ẓram d acu-t. Atan akk deffir-nwen. Win i d-yettaǧǧan iẓẓan, ah, atan akk deffir. Mi yečča yerwa, ad ikmaṣ urḍan. Atan akk deffir-nwen. Ma tebɣam ad tfehmem timsal, akka i teddunt. Tineslemt, ḥaca urḍan ad k-d-teǧǧ. Tineslemt ad k-d-teǧǧ urḍan. Ur k-tettaǧǧa ara iṣurdiyen, neɣ ddulар, neɣ l'euro, neɣ tineslemt ad k-d-teǧǧ urḍan. I keččini déjà, ad k-d-teǧǧ urḍan, i warraw-ik ad d-teǧǧeḍ urḍan, i warraw n warraw-ik ad d-ǧǧen urḍan, d ibeccan, d rriḥa, lɛember, xam iqewqawen, les ordures. Tixert i tneslemt. Beɛdet-as akkin. Ah? Bonne réponse. Xam iqewqawen, bonne réponse. Bye bye, aytmaten. Awal-iw ar da. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Ar tikkelt nniḍen.